okumbukira msogoleri wathu wa UTM amene ifeyo tili ndi chikhulupiriro chonse kuti akutilamulira from the universe. Ndinane mawawa ndimakonda kwambiri anzanga onse media from Minister of Information perspective. Azodiaki ndani mukamapereka zizindikiro zosonya chala kuti muchose network ya live ndikhulupirira tinalipira tikamachoka pa muti choserako chifapenda pana publicity secretary watu sana yankule pa live coverage. Ndiye drama zatu muti pasako pang'ono tigulie mbatata popita hapo. Ife ngakale muntu adalemba chizijeni adalemba chibisaliro chifisi chake adalemba maina yake onama pa Facebook ife timaziwira kuti chikwanje ichi ndi chakuti ichi kwanje ndipo kumasonya maso aife amang'ana patali ngati mphaka aife timaona patali ngati chome. Ndiyeno ground likalipiridwa kuti panopa pakhala boxing katilo wamo groundimo ndi mwana waina cha ground yo tikamamumbuza makofi mwina cha ground yo asati chose pa chifa ground yo talitani menelo talilipi koma mwazuka nonse ndeti kunena kuti tabwera kuno kusakupepesani. Anzathu akumpoto 1 Dr. Sausilima ni mwana amene mumankonda ndi president amene mumankonda kumpoto kuno ndi nyamata amene mumankonda kumpoto kuno ndiye khayo amene samakonda wina aliyense osang'anira nkope ndi amene anazusa mpoto kuti kuli anthu amene tiyenera kuwasapota ndi amene anabweresa poyera kuti achinyamata atenge nawo mbali kunkhani za ndale. Tabwera kuno kuzakupepesani ndi kuzapepesana. Tabwera kuno kuzazusa mizimu yose. Dr. Sausilima Shalinini Muluzi osamena anapita ndi Dr. Sausilima mabodyguard yake osamena anapita ndi Dr. Sausilima wina amene anali wa protocol wa ku Minister of Foreign Affairs kuti kumene muli inuko mizimu yanu iuse mumtendere ndipo maso anu akhale akuyang'ana ku Malawi. Ndipo tabwera kuno chifukwa Dr. Sausilima anakwatira kuno. Tabwera kuno kuzakupepesani chifukwa Dr. Sausilima anamwalira konkuno ngakhale so simunamuone. Chinali chofuna chathu kuti ngakhale afikeso kuno musazikane nawo. Koma sinali zolinga zathu kuti zitere kuti zisatheke. Nanga tingapange bwanji tabwera kuzakupepesani kuti kudandaula kwanu kukhale mmapemphero. Kolona amene anagwira Dr. Sausilima akhala ali ndinu mmapemphero anu asiku ndi siku kuti akumbukire komanso kuti inuyo mukumbukire zolinga zimene ndi ligasa limene nali nawo Dr. Sausilima. Tabwera kuno kuzakumbusa kuti mwana wanu ziko mwamene mmankonda because of the legacy and the ideologies and the policies ya UTM. Ndipo tikamapanga chibagira mwamba zonse zimazibweresa pamodzi. Kuja katatu pasiku zipo zinali ni manifesto wake osatira zake. Nkhani yosisa mtengo wa mapasipoti. Lero mapasipoti amakhala anthu palaini ngati akulandirako chimanga koma ndalama kuperekako zambiri. Lero tinabweresa nkhani yonena kuti anthu azituluka kupita kunja tizikhala ndi 1 week yopitira kunja kuti anthu azikatenga malonda awo ulere kutukula and these are the issues of economy. Tinabweresanso nkhani yolumikiza madzi magesi ulere kwa anthu kuti anthu akhala ozidalira apa iwoka. Tinabweresa nkhani ya youth empowerment and economic empowerment. Youth empowerment imeneyo imeti manena kuti asogoleri ngakhale mutha kundivomereza on the marriage perspective munthu tatengana mbanja zaka 25 mamuna nzimayi zaka 1918 kukhala nthawi yonse popanda china chilichonse. Ndiye kapezeka kuti nzibambo ali ndi zaka 70 amayi ali ndi zaka 64 ndiye akane kuti musadandaula I'll give you the last born. Zona chimene tikunenera izi manifesto onse amene tinapanga ife ya UTM ndamene analowesa mboma whether they say it no or yes. Manifesto anthu ena anali high five amene timapasana moni oluka chochi ngati tili ngati moto ni ndani lero kumapasana moni high five ngati anthu ali mu ndege ndege zake zomwe zikugwesa anthuzi. Ife manifesto wa UTM
asafune ndamene anapangisa boma ili kuti alowe mmene ali pano ndamene nali manifesto a UTM ndipo akanakhala kuti amaziwa kuti ndale ndi chani dongosolo loyendesa boma ndi chani sakanabweranso siku la lero pamene mukupita kumapeto kwenikweni kukavota ndipo mukavotera UTM akana kuti akupasani ngongoli muzigulisa mabizinesi a mizimbe ngati anthu akugula mizimbe ya 3,000 ndikumakhala 1 week mizimbe ya 3,000 sanathe lero ndi akupasani kuti muzikagula mizimbe yambiri muzigulisa ndi ayitha UTM and UTM came in kuti tione zinthu kuti zisinthe. UTM was for change. Tonse tigwirane pamodzi kuti zinthu zitani zisinthe. Achinyamata akhala ozidalira pa iwoka, amayi abambo akhala ozidalira pa iwoka. Ife anthu tamakalawira kumakoma kumakapempha zichepe anthu tikhale ndi zakudya pa tebulo pathu. Ndipo iwo aja titabwera chaka choyambirira anasatira manifesto a UTM. Atasatira manifesto a UTM chakudya chinapezeka chili pa tebulo. If they had to stand in my shoes where they cannot fit my shoes because they are too big for them, ndekuti iwo akanaona kuti nthawi yopereka ngongoli inali nthawi iti imene anthu ali ndi chakudya. Lero kumapeto kwenikweni akana kuti akupasa ngongoli muzipanga mabizinesi isima pa tebulo palibe ufa palibe ndiwo palibe ndekuti nyamdiwo ndrama yolipira lendi mulibe ndrama imene mukatenga mpangira bizinesi mukagula ngaiwa. Komanso akunena kuti yayi ngongoli zimene zimafumu muzilemba muzitenga ma ID mafumu amalemba ngongoli masa maitanisa ngongoli ndi amene analembedwa ntchito kuti azipereka ngongoli kwa anthu. Sapano izolemba ndi ma IDs ino amene mukunena kuti mene amanenera muloto wathu director wa Anyamata kuti analota kuti mapano akamba nkhani za magalimoto. UTM kodi inu awa akutenga ma ID nalembesa pa pepala kuti tikupasani ngongoli inu ICP muli kuti? Kodi inu awa kutenga 72 million napasa anthu and chonsecho malai muno anzatu a poorest countries malai muno pamene anzatu a GDP anena komanso a International Monetary Fund anena kuti by 7 May 2024 anena kuti maiko amene ali osaukisisa South Sudan, Damascus, Yemen, komanso Mozambique, komanso DRC, Malawi side party pa 7 May ndine kuti kuti Malawi yosaukisisa ndine ngati IMF yana kuti Malawi ndiyo tani yosaukisisa. Ndiye kumusauka kwa Malawi ma 72 million aja kungokhala ndivu ati kokapanga vote ife convention yathu tusiti osapita ko ndi wantambala tikakhala ndi state yonse anthu akavota osati kuononga 72 million kuononga munthu kuti ati mukandivotere mpando oyendesa ndege mandege achopanda matayala mpando wachoyendesa cha chabwino anthu amene akufuna mipando yache ya mtundu wanji yosaona nawo kudziko kuno kuti kuli chifunga ndege isapite. Kodi mmene amamuza chilima kuti abwera ayimirire ziko kuno ataona kuti kuli chifunga saka nauza munthu inase kuyimirira chilima? Ngati munthu akufuna mpando convention ndikuononga 72 million sana nene zimazo kuti kuziko kuno kuli chifunga mpando amene akufunafuna ziona chani because amene amakhala ndi masomphenya amadziwa kuti 1 se usuli bwino 2 ni nyengo ya chifunga kuchikangoya kumabwera chifunga ameso akananena kuti chikangoya kumakhala chifunga nthawi zonse ndiye kuti vice president sakanatani ameneyo sakanaenda. Ife UTM tikupemphani kuti nthawi inoyo tiyeni mukhale pamene mwakhala inupo ndipo mukhale odekha ifeyo yathu ikhale maona kuti chipani cha UTM chipite pasogolo ndipo tiyendere limodzi. Tikamene kuti UTM is united sitikunena kuti chipani chokhayi koma tonse tiyendere chani tiyendere limodzi. Ndipo chipani cha UTM tili panopa is a mobilization time, is a multiplication time. Imene tinanena paja kunena kuti nthawi imene tikhale tikuchulukirana nthawi yake ndi iti ndinoyo.
ife AUTM ndi chipani chokhacho chimene anthu simunachiziwepo. Ena mukwazi wa uve wao nimene anapangira. Ena onso mukwazi wa uve wao meti matasinda sakusintha. Awo AW kapena chikangawo mukwazi wamene amapangira. Koma ndi chipani chokhacho cha UTM chimene simunachitanipo. Chimene mfundo zake ene mmakonda kumene kuti mfundo za UTM munangotinamiza kuti zadya katatu pa siku. Ayi wapakali ala samayimba chani belo. Tabwera kuno kuzakumbukira mizimu yonse yachakufa chakhana komanso yachirwa onse akukhata pamene mwaliya pano maina onse watchula doi. Tabwera konse kuno kuzazusa mizimu yawo kuti we thank you very much for the ideologies and the policies which you wanted to liberalize the Malawians kuti khale democracy yamphamvu. Pamapeto pache panabwera mwana wanu Dr. Silima amene amafuna kuti zinthu zisinthe ku Malawi kuno. Kusintha sikunachitike ndipo alliance imene tinaiona ife ndi ya 2020 imene anatenga manifesto yathu yogulisa fertilizer 4,495. Ataona kuti imene jayagwira anaisiya pompo alitimjesa shaini Dr. Silima. Koda asogoleri magalafu amene amakhani munthu wina aliyesa maziwa ni mulungu. Atangosiya manifesto imeneyo lero anthu sanapoledwe apoledwa. Lero anthu akudya sizikutheka. Ifeyo ponena kuti sitikufuna sokhala kwa alliance musatikakamira asogoleri. Alliance munaithesa nokha ndipo manena m'misonkhano kuti alliance palibe. Misonkhano yonse sikulina zakhani misonkhano omachita parade ma statement yanu onse amene mmanena inuyo. Weni mmamunyoza Chilima ali pompo kumana kuti inuyo mukhala mpaka na 2063 mukhala wamuyaya. Zimenezo ndi zimene anathesa a former president Dr. Bakiri Muluzi kuti tifuna tikhale ni multi-party democracy Malawi. Koma inu manena pa nsonkhano kuti ndinu wamuyaya. Chilima ali pompo titasayinirana kuti achakwera 5 years Chilimanso atenga 5 chani 5 years. Ena amene mukulephera kuyankha za alliance ngati Chilima mayankhula naye sanakuze na pabwanji. Komanso ngati munayandikana ndi Chilima poti sitingamfunse kuti ayankhe za alliance simaziziwa bwanji. Chifukwa chani mutatengedwa kuti tiyeni mukhala apa sanakuze ni za alliance bwanji mutayimirire ndinuyo 2025. Ife tiziwomberabe ng'oma anthu kumavina nyimbo imene sivinika. Komanso tu anthu amanenanso kumamutukwana Chilima ali pati ali pomwepo. Zonsezi zinaonesa kuti anthu safuna kusintha. Nde ife tachoka kwa alliance kuti ife tifuna zinthu zosinthika m'Malawi muno. Ama regional governor a north tabwerani pano. North mati aitenti choke kwa alliance. Amanena a north yo mosogozedwa ndinu kapena inu kwa alliance simunachokeko. Ife kwa alliance tinachoka. A north south regional governor, please come here. Anthu manena kuti aitenti choke kwa alliance manena nokha kapena magwirizana ndi anthu aku north south. North south tikukolera nako kuti tifumeko kwa alliance msuzi tikuona yayi. Ena kamanena kuti yayi alliance amene akuikana ndi akuti UTM onse amene ali UTM ndi amene tili pano amene sitikufuna chani alliance. Ndipo kuti tikhale kwa alliance ndi kuti chipani silipira pasogolo. Amene akanaziwa kuti ife tinapangana nawo alliance sakanalola kuti chipani azichikhalira mpaka na kalekale. Akanalola kuti tiyeni muzipanga misonkhano komanso ulendo uno ndi wa Dr. Silima. Koma nanena pompo Saulo sali pati ali pompo aline ndikayima nawo so 2025 ndipo pamene kwa alliance ilipo. Ifeyo a UTM we are here for change. Kuti ma policies onse amene ife tikufuna kuti atheke ku Malawi kuno komanso manifesto athu onse a UTM kuti apite chisogolo. Inuyo khalani kwanu konko muziononga ndalama za Malawi atazaone nda Malawi siku lotani lovota. Tikupempheni tonse tiyeni tikalembese komanso tipemphe anthu aboma
zimene mukuzipanga tikuziona. Kumpoto kuno mukumabweretsa majenereta opanda mafuta. ANRB tikupempheni mubweretse zinthu zokuti Amalawi akondwere nawo. Ngati mufuna kuti tigwirizane Malawi muno democracy ipite patsogolo, mupange zofanana. Kumpoto kuno kubwera anthu olembera aliyense alembese. Chigawo cha ku East Mango Chimachinga Baraka Ncheu anthu akalembese popanda vuto. Anthu amene akuchokera Phalambe Mulanje Cholo Chilazulu Nsanje Chikwawa anthu Blantyre Neno Mwanza akalembese popanda vuto. Lero boma tikamene kuti ndife osauka timaononga ndalama mukulephera kugulira mafuta mu Geneset. Lero MP agula mafuta mu Geneset kuti anthu azikalembesa. Komanso tidziwa tibuza ndi mawu zimene mukupanga tikuzidziwa ndipo ife tikumamva amene kuti kukada musapangane kuopa amene ali pakhonde kumene mupangana inu komuziwa kuti ayute muso ali konko. Ana amene mwalembesao tikwaziwa amene akwana tikamafika siku la lero ana amene mwalembesao kwana 1041 1,141 tikwaziwa. Mufuna makamafika pena pa ikwane 2 million tikuziziwa. Ife tachoka mu alliance chifukwa dziko lonse la Malawi ndife amodzi. Bakiri Muluzi atatenga dziko no Dr. Bakiri Muluzi atatenga dziko lino anayang'anira pena paliponse. Tili ndi university ya Nzuzu. Atabweranso Bingwa Mutharika anayang'aniranso dziko lonse. Tili ndi parliament ku Malawi kuno. Sanayang'anire kuti Bingwa Mutharika kuchoka kucholo koma parliament anayibweretsa ku Lilongwe. Anabweretsa Kamuzu Stadium, anayibweretsa Bingu Stadium. Sanayang'anirenso kuti akuchokera kuti. Komanso maofesi munali wonse ogwirana manja osochokera mbali zonse. Zomwezi za ku Israeli 2 million anthu oka 2,140,000 ochokera Lilongwe yoka. Mwina mwakuchokamo 28, ina 14, ina 52, ina 30, zomwezi ena 8 eni ngati kuneno kukuchoka anthu 8, ngati kumachinga kaya kuchoka anthu 24, ngati kaya kusanje kuchoka anthu 5. Koma Malawi muno yomwe itu yomapita kuti azikaweta agalu ku Israeli ko yomwe akuchita kukondera nawo yomwe. Endi chifukwa chake ife tachoka ku alliance chifukwa chinyamata wati maziwa kuti azigwira ntchito ku mega farms. We are transporting or we are transferring our human resource kumapita kunja ku Malawi kuno zinthu tiyena kuti tizipanga toka. Ife UTM tikabwera mboma posachedwa apa tifuna tizaone nkhani ya economy, tizaone nkhani ya industrialization, tizaone nkhani ya commercialization, tizaone nkhani ya mega farm. Komanso ife ni wapangira bread tupanga ku Malawi konkuno. Mabai Malawi tikuwalepera anzatu bai Malawi mabai Tanzania alipo, bai Zambia ilipo tikulephera ife bai Malawi. Achina tirigu titakunzala konkuno. Achinyamata akenda amenewo. Ngakhale zokujaza nkhuku timazigula kuchokera kunja, azimayi anyamata tamapanga zokujaza nkhuku. Kwa hapa sira ngakhale timashini ting'ono kumagaisa makomo mwawo. Osati mwina ziyenda ntunda utali ukagaisa, mazi eni timanena. Timane kuti muzitenga mazi pa khomo panu paipi khale pa nyumba panu. Mukatopa ndi kutentha makomo mungotengana pa wili wanu, wina segule tapu, wina zisamba akatha wina alowepo azisamba, tapu zili makhomo mwanu momwepo. MP atu tikuthokozeni inuyo ndino kanu amene munankonda SKC amene mukunena kuti ayi ndipo tu munagwiriza nawo maganizo a anthu amakosiwesemu munene kuti ndife tokha amene sitikufuna kuti tikhale kuboma chifukwa tikulirabe. Inu enanso amene mukunena kuti ife tikuyasa makandulo ndipo tupanga kampeni, supanga kampeni koma tikuluzusa mizimu ya makolo athu. Ndiye tikuzeni mawu muzaziona. National Campaign Director wanena kuti ife timapanga zosogola ndipo Malawi muno simaziwa kuti munthu akamwalira timamwisia makandulo kuti ause mutendere. Ena onse amene ali a generation kaya generation A saziwa zonse zimene timapanga ife. Generation UTM ndi generation Z, generation Y simungaphunzitse zochita ayi. Ndiye inu before Jesus Christ musamali mbane ndi ifeyo ya. UTM Yesu Kristo ali ku Galileya kunabwera ambiri
Mkristo kuti Herodi wapangana kuti ati akupheni inu. Yesu Mkristo ananena kuti ine ndipanga zimene ambuye anga bambo anga wandituma kuti nditani? Mosaopa, mosafoka, mosatekeseka. Ifeso ayutemu nzero yambiri atayima ninonse ma directors. Anyamata ayutemu ndameneyo. Ndikupempheni ayutemu chipani cha ayutemu ndi champhamvu chokhala chachikhalire. Let us unite. Tiyende limodzi. Timange chipani cha ayutemu. Ife chipani cha ayutemu, my reporters don't come to us and ask us kuti kumva kuti chipani mwagawanikana palibe chipani chagawanikana. We are one. Amene palibepo apapa ndiye kuti si ayutemu. Koma ayutemu onse ali pati? Ali pamenepo. Khalani makolo atu. Achinyamata. Tinawerenga maposters yanu. Please, palibe chimene sakuziwa ifeyo. Lero likhale loyamba ndilo maliza kumaliba maposta ngatamea kuti tiziona. Chifukwa mukuchita promote zinthu zokuti sizitithandiza. Mukuchita promote zinthu zokuti anthu tizilongolola nazo. Mukuchita promote zimene zititayisa ife nthawi. Zonsezo mmene munatiuza kuti tuluka mwalansi tinavomerezana nawo. Let's move forward. Nane naso paja kuti khomo la UTM lotulukira tinaseka. Amene anatuluka ngati wina wachedwa kuti atuluka ngotigogodera tiuze. Tasegula khomo la UTM mulolowera kuti anthu azidani azilowa. Ambiri azibwera chipani cha UTM sichikukana wina aliyense. Lero mmene tikunena pano tinali ndi yonga wa yonga. Yongo wa yongo. Yongo wa yongo. Peregamoni only a minute. Yongo wa yongo. A minute. Ifeyo iyi ndi generation Z. My generation Y. Inendi mozi mwayo generation Y and Z. Yongo wa yongo. 2 minutes. Viva SKC, viva! Viva UTM, viva! Long live SKC, long live! Long live the spirit of SKC, long live! UTM! Sogola tu! Sogola tu! Sogola tu! Nchindi kwa imwe mose wakwenera nchindi chifukwa nyengo ya mala. Vamama, vadada, vapapi mose. Ine ndine mwina mpoto mnyinu. Kukaya kwa dada kukaronga. Kwa mama kuchitipa. Wabuya wane paluwazi pankhata apa. Nupaile chintu chimoza. Palije chipani malaimuno icho china ma interest of the North at heart as UTM. Tawayezi abanyake ava, we have tried them, they have failed. If you love SKC, if you believe in his ideas, the only way you can honor him is to be like me. Join this party. Iwe komuichea pachoko wapulike vantu vanandi. Kodi nda join UTM chifukwa chani? Ena zulu atalengeza azodi yaki kumandifutisa. Walo wa UTM iti. Walo wa UTM yajani ntiko. Walo wa UTM ya makandulo. Walo wa UTM iti. Ine ndalo wa UTM ya SKC fondi imozi. The spirit of SKC, it was our next leader, ndipo chivomera chikuya chonda ameneyo. Ndalo wa UTM reason number one, chifukwa ndine fano organizer bo. Mwandiwona mendi konekeramu. Mwandiwona mendi konekeramu. Kwina kucha simandikala. Mafana ose organizer bo alikuti. Reason number 2, ndakamba kale sama interest. And I'm always planning for personal interest. In the lower UTM because of my interest of the North, interest of my generation, Gen Y, interest of Gen Z, interest of Gen Alpha, it's only UTM that has got the interest of these people. Listen your marriage and you pasi pada MSG.
ndalowa UTM chifukwa UTM ndi chipani cha mapesi. Mwandimva? Ndinali mmodzi mwa anthu omanyoza ndili kwina kucha 2019 mutabwera kumene ndinanyoza ine ku Chancellor College ndila asangawu ine ndi chipani cha mapesi ichi. Koma mapesi sakuwaziwa. Mlimi wanzeru akalima sada ya mapesi. Wanzeru chipanga akachosa ena amakachesa ng'ombe chifukwa zoti ng'ombezo zabwesa ndalama. Wanzeru wina amasunga kupangira manyowa ifo akalimaso akola chipanga chambiri. Wopusa amataya mapesi season inayo amakanika kukolola. Ena zisankho 6 paokha anakanika. Chipani cha mapesi chinangobwera. Mapesi ose mukuona apa anayaka analira boma. Pano ataya mapesi. Chaka chamawa akubwerera 26 years in opposition. Mulungu akudaliseni. Long live SKC, long live. UTM takunyadirani chimene tikufuna ife a UTM ndunena kuti onse apa ntchito osakhala pa ntchito ongokhala achinyamata amayi agogo akhala anthu okhala ndi kanthu. Mutakuona 2019 mutakuona mene ziko limayendera 2004 mutakuona mene ziko limayendera 2012 muonese mene zikuyendera ziko 2024. Ife a UTM tifuna tichite empower ndi manifesto athu amene tili nawo kuti ziko la Malawi likhale lozalira pa yokha. Atha kunena kuti mmene zakhalira buledi, mmene pakhalira mafuta oyendera galimoto, mmene zakhalira za ma basic needs, ndi mmene anthu akulandira ndalama yawo latawerengera ataphatikizapo ndi kuonjezera 10%. Sizikugulizana kutali kwenikweni. Anthu apa ntchito ndi anthu amene sagwira ntchito sakuyisiyana. Akuona ngati onse ndi chimozimozi. Amene wagwira ntchito azisiyana ndi amene sagwira ntchito. Azikhala kuti munthu ali ndi ndalama zotumikira pa khomo pake. Munthu amene agwira ntchito apita kukapempha ndalama yolipirira lendi kwa munthu amene sagwira ntchito. Zili bwino? Malawi sitifuna tikhale osauka mpaka na kalekale. Koma chonsecho Hosea 4:6 ananena kuti anthu anga akufa chifukwa chosadani chosadziwa. Koma ife a Malawi, ife a UTM tabwera kuti tizikuwuzani chimodzimodzi. Ineyo ngati Secretary General wa UTM kwa ine ndikukuyanjanisani nonse kuti tonse tiyendere limodzi. Inu ama reporters musazafunsenso kuti UTM ndi iti. Amene mmakamba nawo a Vice President azikono la Malawi anali Vice President wa UTM. Pamene anali Vice President wa UTM chinagomera boma ndikumpasa kukhala Vice President wa zikono la Malawi. Ndiye iwowo ndi a President a UTM. Koma ngati apita kubomako zili ndiwo zipanga zachani? Tizaonana ku convention. Koma ife panopa tikupanga zachani? Za UTM. Ndiye zandewu ife sitikufuna tiyeni tonse tiyendere chani? Limodzi ngati anthu a UTM. Zomafusanaso mafuso antopola sitimakufusani chifukwa ife ndiye chani? A UTM. Ena ali kubomako kufuna kuti mwina alandirepo zawo anagwira ntchito yapwitika zikomo kwambiri. Koma amene anayamba ndi SKC ndi amene ali apawo. Kwa Alliance tinene mawu omalizira ndisana azuse kuti ndikuonesereniso mulendo wina amene mulandira. Kwa Alliance kunali zipani ziwiri. Kunali UTM ndi MCP. Onabo chakufa onabo Enoch Chihana anali mboni yosayinira ya UTM. Honorable Dr. Joyce Banda, former president, anali mboni osayinira kujani MCP. Ndekuti kwa MCP ko ena ose ngati Enoch Chihana wachoka ndekuti tala lako la galimoto la kumanzere la tani limenelo la choka. Leroso amene mamusayinira anali SKC UTM. UTM yachoka ndekuti tala laso la kumanzere la kumanja so la kumanzere la kumbuyo la tani. Munaiona galimoto yekwenda chambali ni magalimoto ambali mawili ambali imozi. Sobola tinene mawu. Ino amene mukumanena za Alliance mwina ena sima za Alliance nali jani. Inali nkhani wakuti 5 years yachakwera 5 years yajani ya SKC. 5 years sana kwane 2021 anambiratu kunena kuti iwo ayimanso. Pamene Alliance inalipo
chifukwa cha khalidwe limeneli ena aliwonse yangu akana amene alipondo amene anayitanidwa kuti akaje nawo kusadaka akudya nawo sadaka samalesa tiyeni mudye nawo sadaka kamuzikhala awiri kamodzi mukadya sadaka mukakhuta mutipeza mutenga miphika mukasiye muphika mukhamusala chani koma ifeyo a UTM tili pano kuti tonse timangane tigwire ntchito limodzi ndipo sitikufuna ndi mmodzi yemwe kuti achoke tonse ndife achani amodzi tikupempheni ma regional governors ma directors amayi komanso ma directors a Anyamata ma district governors tiyeni tonse tiyendere limodzi osamasankhana amene ali pa mpando wache augwirise chani ntchito takuonani kuti mukumasankha anthu kusiya mipando ya ineje nkumatenga anthu amene alibe mipando tikupempheni kuti longoso limene litani lithe tikamachoka pano a treasurer general a publicity secretary komanso a organizing secretary tionesesa konstituency iliyonse tiveke azimayi over 500 top bottom komanso Anyamata ndi azibambo top bottom kuyambira pano kuti tisamakhale ni mavuto ena amagawa nsalu tikapita kuma constituency ndipo tikupempheni wina aliyense amene ali ku national executive komanso ku neki tiyeni tigwirizane manja tiyendere limodzi popanda vuto lina lilonse ma MP athu nonse tabwerani kuno pamene ndikuyitana ma MP athu ndikupempheni onabo Dr. Kabambe mubwere kuti anthu akuoneni kuti takulandirani kuno ku chipani cha UTM ife chipani cha UTM tilandira wina aliyense abwere ndipo anthu ambiri akubwera kuno ku chipani onabo Dr. Kabambe bwerani perekani moni 2 minutes zikomo kwambiri UTM osaopa osafoka ulemu wanu olemekezeka secretary general athu ine ndifuna ndikuthokozeni kwambiri pondilandira ndi manja awiri muchipani chokoma cha UTM. Ineyo ndikudziwa kuti chaka cha mawa UTM ikupanga boma. Zipani zina zitaziona zabwera zapita chaka cha mawa ndi chaka cha UTM upanga boma. Chipani cha UTM chikuti tilumikizane pamodzi. Tigwirane manja. United pamodzi. Tidzathetse tsankho. Losankhana kochokera polemba anthu mboma. Posankha anthu maudindo. Popereka ma project aboma tidzasiye kuyang'ana kupena munthu akuchokera. Tidzasiye ukatangale. Zimenezo zimene UTM kuti tichite limodzi zonse pamodzi. Ndikukhulupirira kuti olemekezeka secretary general pa nkhani imeneyi podzathetsapo tidzaganizirenso nkhani ya federalism tikamadzapanga kampeni yathu strategy yathu mmenemo. Komanso nkhani anena ija ya agenda for change yakuti tisinthe dzikoli, tichotse umphawi mbwere chitukuko, tipange mafakitale, Anyamata 1 million achazilembedwa chaka chilichonse, chakudya chizipezeka anthu azidya katatu, tiyesere kukonza chitukuko chosayang'anira munthu umene akuchokera koma dziko lonse ukhale chitukuko. Zimenezo ndi UTM. Chotero enafe olemekezeka secretary general chifukwa italowa mchipani ichi kuti tigwire nanu ntchito kuti dziko la Malawi tilisinthe kuyambira chaka cha mawa. Osaopa, osafoka. UTM. Viva SKC, viva! Viva 1 million jobs, viva! Viva kunyang'ana atu patsiku, viva! Zikomo kwambiri. Ine ndi Simon Salambula, ndimachokera ku Nchewu kumene kwayikidwa Saulos Klaus Chirima. Amene
amene atapangitsa kuti chipani cha UTM chilamule dziko lino chaka cha mawa 2025. Ambuye akudalitseni. Viva SKC, viva! Achinyamata ose oye! Ine ndi Honorable Sam Chirwa, amene ndikafika pamalo amati chimukwevu. Oti apapa tangoyamba chimukwevu muchiona akuluakulu akapita. Osaopa! Osaopa! Osatopa! Osatopa! Viva UTM, viva! Viva Chilima, viva! Muri mose! Basi yanyamuka, wakara weka, washara. Basi ya UTM yanyamuka, wakara kumanyuma ni vyako. Ona Kenneth Ndovi, MP wa Ukaronga Nyungwe constituency yewo. UTM! Chilima! Osatopa! Osaopa! Honorable Face Katwaf Kaira, Karonga Northwest. Pasogoro, UTM. Monini Mose! Mulipuli! UTM! Chokolatu! Yewo! Ine ndine Honorable Chris Kanyasho, MP wa Kunkatabe North, Kusisya, Chikwina, Chigwere, Ndama, and all those areas. Yewo! Katoto moto Nzuzu moto Chi Siko mwambiri Director of Youth pano kanango menya soma kandulo nsonkhano wina uyambe tukupangira njizimezi life ya bwanji mene fumu yathu imene yalankhula pano Kamuchibazi and all the chiefs. Sinaone fumu yomasuka ngati inu iyayi. Nchindi zikumwenererani wafumu. Madam SG ndisanafike ku Izama MP ndiloloni ndichita recognize Emmanuel Jonga ndi timu yonse imene yachoka ku Blantyre. Ajonga muli kuti tangobwerani ndi timu yachoka ku Blantyre tabwerani pano fast mapindulanji tamamenya iweko pasi tabwerani Ajonga Emmanuel Jonga wambiri. Madam SG sindinakhalepo ndi chikondwerero, sindinakhalepo osangalala ngati mmene ndilili lero pano pa Katoto yaipatsa moto UTM. Katoto yaipatsa moto UTM. Mwachidule ndaima pano kuti ndikufotokozereni za ku parliament. Ine ndi Steve Mikaya, member of parliament wa Blantyre City West, regional governor wa UTM chigawo chakumwera. Mwandiona ndiye ndikufuna mumve izi. Chipani cha UTM chili ndi ma MP amene anawina pa tikiti yake 5. Anthu amene anavotera chipani chimenechi 2019 ndi 1,100,000. Tikuvana anthu amene anavotera zipani zimene zakhala kale m'Malawi muno, MCB inapeza 1.7, DPP 1.8,
UTM miezi 5 inapeza mavoti 1,100,000. Tamvani. Ndiye tidapita ku parliament. Pali ma MP amene anatijoina. Amene amagwira ntchito ndi SKC. May his soul rest in peace. But I know he's not dead. His spirit lives on. These are the MPs. I want to mention their names. Tamvani. Madam SG, uno ndichoka usiku kunoko basi tenti lolere. Ma MP yanu amene aganiza zopita kukhala mbali ina nyumba yomweyo nyumba ya malamulo ali motere. Honorable Chris Kanyasho, Nkatabe North. Ine ndili pano, Bladder City West, Steve Mikaya. Honorable Crispin Mpande, Nkatabe West. Muzidi chifukani maliziraso ni mwambi siyonjo nanga. Honorable Kwatofu Kaira, Karonga North. Honorable Stephen Kaneka, Bladder West. Honorable Simeon Salambula, Ncheu West. Honorable Mwisho Chiri Kuntima, Ncheu Blanje. Honorable Samu Chirwa, Mzimba Ruerez. Honorable Chipungu, Ncheu North. Maburigai. Amene wandema MP amene anena kuti kumene kukupita chipani zimene akufuna anthu tipanga ziti. Ndiye mmene wanenera Fredo tikumana ndi mikwingwirima koma dziwani ichi UTM ni mafunde simungayimitse. Ndikati forward ever, backward never. Let's do it. Forward ever, backward, forward, backward, forward, backward. Thank you very much. Thank you, Madam Jesse. Ziko mwambiri ma directors ya Nyamata tabwera ni bano. Ma directors ose ya Nyamata tabwera ni bano ndi mmozi. Nzondi wa professional, nzondi wa profession. Nzondi wa profession. Bwera ni bano. Kodi nzondi alipo? Tima kunyadira ni kwambiri tukuthokozeni chifukwa chochita organize msonkhano umenewu mogwirizana ndi region ya South ya North South. A director, deputy director, deputy regional governor, a deputy regional governor Chihaula Shawa tabwerani. Tikuthokozeni kwambiri chifukwa chopanga msonkhano umenewu. A deputy RG North, RG North South, Zondi wa professionals, Komanso RG wa UTM Youth Achievers. Tikuyamikeni so RG director wa Nyamata wa Central Region. Chifukwa cha ntchito yabwino imene mwagwira kuchita mobilize msonkhano umenewu. Ndimati tikuthokozeni pano kunena kuti mawu omalizira. Tikuthokozeni inu IMCP ndi zipani zonse zimene mumamvera nawo msonkhano umenewo pa radio ena munabisala pa foni. Zipani zonse mumamvera nawo msonkhano tikuyamikireni. Tikuyamikireni anzathu IMCP magalimoto amene timakwera UTM 2019 2020 kupanga kampeni kuti mukhale mboma. Lero mwakhala kuti muzifusa kuti magalimoto tinapeza kuti. Koma tikupepeseni mwayamba kumafusa nthawi yochedwa. Anzanu wa ACB anafusa kale ndipo mboni wonse alinawo magalimoto amenewo. Tikuziwa kuti mmene mukufusa za magalimoto a UTM mufuna kuopseza Chinyamata komanso mufuna muopseze a UTM. Ife tikugwira mawu amene Yesu Khristu ananena kuti sitikubwerera mbuyo tizapanga zimene bambo athu anatituma. Kuti ku Malawi kubwere democracy. Kuti ku Malawi tikhala anthu ogwirizana. Kuti ku Malawi kubwere chitukuko. Kuti ku Malawi Achinyamata atenge nawo mbali opanda kuopsezedwa. Azibusa athu tikupepeseni kuti munamangidwa koma tikulonjezeni chipani cha UTM palibe amene angamange mbusa wina aliyense chifukwa timakhulupirira
kuti mmaima m'mapazi mwa Ambuye athu Yesu Khristu. Tikupepeseni kuchifukwa cha nyengo zimene mwadusamo. Mafumu athu tikupepeseni kuti mukulephera kunjoya democracy, koma tikuthokozeni kuti ndinu anthu oyima panokha ndipo mukusatira dongosolo limene linati lisatiridwe. Achinyamata nonse a UTM, amayi, abambo amene muli pano, Ambuye akudaliseni nonse. Tionananso, tibweranso, sitinati ndididi ndi imeneyi. Zikomo kwambiri. Oluta continuo. Make it short. Zikomo kwambiri. Tipemphere. Chiuta abadada mu nkhongono zonse. Tangu mulombani chiuta kuti mwambe nase, mwende nase mtufisye kumaliro. Ndi pafumu chiuta wa magomezi yeko mwachita. Mwayawoya na bana binu, mwayawoya na mtundu winu wa Malawi. Dada mtuweze mumtende. Rongozi ane bapapi bitu barongozi wa chipani cha UTM. Awendenge mtunda itali. Tikuromba chiuta chifikiro chinu chepa iwo. Wezi kutemwa na mtende. Vya imwe chiuta dada mwana msimu tuwa chitaimosa. Vive na isetose. Sono na mira swi. Amen. Zikomo kwambiri. Ona bonjawala. Fredo Kalua. National Director. Machado ose tabwerani. Timverane. Machado ose bwerani. Mwansanga chulani zina lanu takunyadirani kuti Machado mwabwera kukhulupirira chipani cha UTM. Machado nonse eminiti kungochula zina ndi kumene mukuyimirira. Zikomo kwambiri. UTM ine ndi Hiwet Wiseman Kandawire Mpelembe constituency Mzimba West nimene kuyimirira 2025 boma. Oye! UTM ine ndine Joseph Mavuto Kachari from Mzimba Central kwe utini huko. Yeo chomen. Ine ndine Lise Lumpi Sento. UTM ine ndine Kasarini Nyangulu mulimu constituency yanga Mzuzu South East. UTM Kile Msugwa Mzuzu Southwest constituency. Zikomo. Kabambe Central. UTM ine Chef Musa Salim Central West. Oh my God. Oh my God. Litu pamenepa kuti nditi awaonetsa kuno kwa anthu akuno kumfufu kuti awaone makamaka anthu akuno kuchigawo chakumpoto. Anthu amene anabwera pano ena achokera m'maboma osiyanasiyana monga Chitipa, Mzinga
ndipo anabwera pano kuti ndithu adzamve mfundo kuchokera kwa atsogoleri a chipani chimenechi. Tiyesese kuti tiyankhule nawo nawonso amene anali mlendo olemekezeka akutisa akuheta se tikopeja anzuzu wingi amasinga alipo masinga anzuzu wingi. Tikuthokozeni anzuzu wingi amene mwatithandiza masinga. Tikuthokozeni nzuzu wingi youth wingi oh my God.